Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ókkol, onora gom asó buli acá gorir, añí yó gom así. Onorar muntu ekkán post loi, hóbor loi añí házir óiyi. Hóbor gán ki buli hoilé, Ruáingga ókkol mani bút loiyóre Indonesiar héçe mani foóñsise goi de, héçe Indonesiar gormente no gosíbo hoiyé de hóbor ekkán. Onora bála gorí fúinno. Toi ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည် 100 ကျော်ပါဝင်တဲ့ စက်လှေတစ်စီး အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံ အာချေးပြည်နယ်ကလည်း ပင်လယ်ပြင်အတွင်းမှာ တနင်္ဂနွေနေ့က ရောက်နေပြီး သူတို့ကို အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံကလည်း လက်မခံဘူးလို့လည်း အင်္ဂါနေ့ ပြောလိုက်တဲ့အကြောင်း Reuters သတင်းမှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Te eçé hoitó sádde ki buli hoilé, Ruáingga bóle 100ottú beci asé, ekkán bút loiyóre tará zadde héçe Indonesiar saigoror ba saidor mazé tará foóñsise goi. Toi foóñsise de híinoré Ruáingga ókkoloré Indonesiaye mani no gosíbo buli hoiyóre Reuters သတင်း hoódde tana ekkanottú mani yián pec goijjé, hóbor gán hoiyé. Indonesia အာဏာပိုင်တွေကလည်း ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ စက်လှေကိုလည်း ပြင်ပေးမယ်။ Aró ki hoiyé buli hoilé, Indonesiar gormente Ruáinggaye bút ziyán loi giyé, bút ekkánor injiloré ki gorí dibo? Ór gorí dibo. လိုအပ်တဲ့ရေ၊ အစားအစာနဲ့ ဆေးဝါးတွေကို ကူညီမယ်။ Ar faní lagilé, héndilla hána, racon lagilé, dabai ocúd lagilé, íin modot goijjum. Dabe me. သူတို့တွေဟာလည်း အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံသားတွေ မဟုတ်တဲ့အတွက် ítara mani Indonesiar manúic noó de hétolla, Indonesiar decóitta noó de hétolla buli, ítara ဒုက္ခသည်အဖြစ်နဲ့တော့လည်း လက်မခံနိုင်ဘူး, taráre mani rifuzi buli hoiyóre mani loi no faijjum, rifuzi hoiyóre no gosím. Tarár injiloré ór gorí diyum, taráre mani háiddo diyum, faní taní diyum, modot híin gorí faijjum de, kintu añár decóitta noó de hétolla buli taráre rifuzi hoi mani no loiyum, e hotá buzáiye. ဒါဟာ အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံအစိုးရရဲ့ မူဝါဒပဲ ဖြစ်တယ်လို့ ဒေသဆိုင်ရာ ရေတပ်အရာရှိ Dan Sudiansyah က ပြောပါတယ်။ Te hotá yián hone hoiyé buli, tarár mani fanír lainot ziín mani fous asé, rete, toi military, fanír lainot military ruwa, navy-r, entu zibá boro asé, íte hoiyé de ekkán hoilé añárar Indonesiar decór mani muada policy báin, yiánolla buli óre mani añára eddúr gorí faijjum de, añára mani hoi faijjum. Tui íba hoiyé de hone buli hoilé Dan Sudiansyah hoódde íte hoiyé, rete ar asé boro. Toi ရိုဟင်ဂျာတွေပါတဲ့ အဲ့ဒီစက်လှေရဲ့ အင်ဂျင်ဟာလည်း ထိခိုက်ပျက်စီးနေလို့ သူတို့ကို ကမ်းကပ်ခွင့်ပေးဖို့နဲ့ သူတို့ရဲ့ လုံခြုံရေးနဲ့လည်း အသက်ရှင်ရေးကို စိုးရိမ်နေတယ်လို့လည်း UNHCR ကုလသမဂ္ဂဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီးရုံးကလည်း အင်္ဂါနေ့မှာ ကြေညာချက်ထုတ်ပြန်ပြီး တောင်းဆိုထားပါတယ်။ Toi ítara zendilla giya, óre taráre Indonesiaye no gosé, no gosé buli UNHCR or torfóttu hondilla hoiyé buli hoilé, tarár injil luwa mani hóraf ói giyói, fiyasi gorí giyói, toi hítarare tuáñra Indonesiar torfóttu tará hañsar mazé uzibálla do, order do, tarár luncuré udda mani zanor mani hefazotor babote inolla beca beci mani añára sinta báfona gorí den hoiyé UNHCR torfóttun Indonesiar gormentre, mongolbar dine hotá hoiyé, siya siya tok gorí hoiyé direct. တောင်းဆို goijjé. Toi Indonesiar နိုင်ငံဟာလည်း ကုလသမဂ္ဂရဲ့ ဒုက္ခသည်တွေ လက်ခံရေးစာချုပ်မှာလည်း သဘောတူလက်မှတ်ရေးထိုးထားတဲ့ နိုင်ငံမဟုတ်ပါ။ Tar ki hoiyé buli hoilé, Indonesia hoóde dec ekkán, ကုလသမဂ္ဂ ဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီးရုံး mazé ze sacúk goijjé rifuzi ókkolor mani gosíbar babote ကုလသမဂ္ဂ UN or sacúk. Íbar mazé bóle Indonesia dec hoóde ekkán power no goré. Ze honó zagar rifuzi óile, ikká óile mani hín añára gosíyum, en hoóre sign dostok goijjé de nai. Yían Allah buli ek tará decot mani no gosíbo hoóde de Rohingya ókkolore. All Rohingya Media group bái endilla hoó zadde, añí ekkán mani post loiyóre muntu hát ki buli hoilé, nuwa bosóror mazé appáikkáre se goríbolla Myanmar naingan saira luwa kuware atú kuzole zibá moto héng goijjé híbaye mani Bormare aros goijjé. Neti kudu yele appi ye ja yele Myanmar naingan saira kula atú kuzole ti thongsu. Nuwa bosóror golodde héçe tuáñra mani maramari gán no goríba en hoiyóre Bormare atú kuzole thongsu goijjé de. Ki buli hoilé, အကြမ်းဖက်မှုများ ထိတဲ့ဘက်များစွာလည်း အချိန်မီလာသည့် မြန်မာနိုင်ငံတွင် နှစ်သစ်ကူးကာလ၌ လည်း အပစ်အခတ်ရပ်စဲပေးကြရန် ကုလသမဂ္ဂအသစ်ခန့်အပ်ထားသည့် မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ အထူးကိုယ်စားလှယ် Noeleen Heyzer ကလည်း ပြောကြားလိုက်သည်။ Borma decor mazé beca beci mani lamba thaim mani maramari solodde, héndilla beci beci héndilla maramari ókkol inore. Tuáñra nuwa bosór e thaim iyanor mazé kiyal mani bondo gorí felo. Kula tamar kuzole híbaye hoiyé. December လ 29 ရက်နေ့က ထွက်ရှိခဲ့သည့် သူမ၏ ထုတ်ပြန်ချက်၌ လည်း ကရင်နဲ့ အခြားဒေသများတွင် အကြမ်းဖက်မှုများလည်း မြင့်တက်လာမှုကြောင့်လည်း ပြည်သူထောင်ပေါင်းများစွာ နေရပ်စွန့်ခွာ တိမ်းရှောင်နေရခြင်းအပေါ် အထူးစိုးရိမ်မိကြောင်း ဖော်ပြထားသည်။ Toi nuwa atú kudele zibáye mani hoóir Nolin Heza hoódde híbaye Disembaror 27 tarík ekkán riport nelaiyé. Riport yíanor mazé hoódde Keyingor mazé uddúa oinno zaga ókkolor mazé maramari ókkol becá-becí óiye. Híinolla bóliyoré pablik tombó miyazua házar házar mani fara sári dec sáriyoré mani luwai zagói hoijjé, dai zagói hoijjé, yíanolla bóli añára becá-becí dor sinta báfona gorír, bicí tarálla báfi zai. E hotán fec goijjé. Aró ki hoiyé bóli hoilé, မြန်မာပြည်သူလူထုသည်လည်း ဒုက္ခဆင်းရဲအလွန်အမင်း ခံစားနေရပြီးလည်း လူမှုစီးပွားရေးနဲ့လည်း လူသားချင်းအကူအညီပေးရေး အခြေအနေများသည်လည်း ကိုဗစ်ဆယ့်ကိုးကပ်ဘေးကြီးကြောင့် ပိုမိုဆိုးရွားသွားကြောင်း နိုလင်းဟေဇာ၏ ထုတ်ပြန်ချက်တွင် ဖော်ပြထားသည်။ Toi Bormar pablik ókkol becá-becí mani dukkót, bicí hostor mazé fori giyói. Toi ítarar mani sibuar óite, lumur óite, íin tinor mazé honó ki gorí no fare, modot gorí no fare, kiyór zoriya, korona vairasor biyaram íbar zoriya. Étolla bóli zeto tar becá hóraf ói giyói, yíane Nolin Hezaye hoiyé. မိမိပြည်သူလူထုအပေါ် ယခုကဲ့သို့ ဆင်းရဲဒုက္ခများစွာ ဖြစ်ပေါ်စေသူများအနေဖြင့် ၎င်းတို့၏ သေနတ်များကို အသင်တိတ်ပေးရန်နှင့် အကူအညီလိုအပ်နေသည့် ပြည်သူလူထုကို အကာအကွယ်ပေးရန် လိုအပ်ပါသည်။ Toi nizor mani hodún pablikor uore endilla musibot foóñsi giyói, endilla musibot foóñsor. Toi endilla étolla bóliyoré tuáñra nizor hátiyar ki gorí félo, tuáñra abasore bon gorí félo, endilla modot diya foredde ínoré tuáñra pablikore modot do, en hoiyé. Tuáñra ar အကာအကွယ် diya forer, musibot háttun basibálla tarare basa forer, tuáñra baso. မြန်မာကလေးသူငယ်များ၏ အနာဂတ်သည်လည်း ဤအချက်အပေါ် မူတည်နေပါသည်ဟု နိုလင်းဟေဇာက ပြောကြားသည်။ E hoóidde híin, hotá híin Bormar guragara fuain suaindor zindigilla, muúmor zindigilla mani mute goré híinolla laibo, híinolla hámaka, ende eta hamin gorá foribó, en hoiyóre ki goijjé? Íbaye elan goijjé, fec goijjé.